Tsawra hkungga ai, Luka ginwang hta shingnu shingbyi nga ai kamsham ai hpung kanu kawa ni hte rau sha, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte rau sha chyawm n-gun atsam hkam la na matu, ahkying aten jaw ya ai Karai Kasang hte, anhte Luka ginwang a mungna kyit hkai hpawn hpe ja wa chyeju dum ai lam shawng nnan tsun mayu hku re. Nye hkum hpe shachyen ga nga yang, ngai gaw kata buga hpung a magam gun, hpung up sara Reverend Mwi Hpu Du Gawng nga re, daw ang ai hku na e shachyen shaga la ga. Dai ni Karai Kasang a chyeju hte e, Karai Kasang a mungga hta rau sha online hku nna mungga hpe rau chyawm n-gun atsam hkam la na matu, ngai hku na hkyen lajang sa wa ai mungga ga baw gaw, Karai Kasang sharawng awng ai asak hkrung hkawm sa lam hta hkawm sa chye ai ni byin tai hkra shakut ga. Chyum ga hku na e, Yawhan laika daw kaba 15 daw kaji 7 hte 8 hte e, Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5 daw kaji 7 hpe mahta rai nna, Karai Kasang a mungga hpe rau sha chyawm n-gun atsam hkam la ga. Chyum laika hpe hti na re, ngai gaw tsabyi ru madung rai nga nngai, nanhte gaw lakung lakying ni rai nga myit dai. Ngai hta noi nga nna, ngai mung dai wa hta noi nga ai rai yang gaw, dai wa gaw asi law law si wa lu ai. Kaning rai nme law, ngai hte hka jang, nanhte hpa mung n galaw lu myit dai. Ngai hta n jung n noi ai wa gaw, lakung lakying hpe zawn kabai kau ai hkrum nna hkraw mat wa ai hte, masha ni e magawn la nhtawm, wan hta kabai bang nna hkru krawp mat ai kaw du wa ai. Nanhte ngai hta noi nga nna, nye ga mung nanhte hta noi nga ai rai yang gaw, nanhte hpa hpyi mayu yang hpyi mu, hpyi ai hte maren, nanhte e madat ya na ra ai. Ngut yang e, Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, daw kaji 9. Dai Madu a sharawng awng ai lam hpa rai nga ai gaw, dinglik yu nga let, nhtoi a kashu kasha ni zawn ahkawm nga mu. Ndai Chyum daw hpe mahta rai nna, anhte rau sha jawm n-gun atsam hkam la ga. Ga nhpaw hku na, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham nna, hkalup hkam la sai, hpung masha majing hku nna yin la sai, anhte hpung masha ni gaw, myit masin kraw lawang mahkra hte e, Madu Yesu Hkristu hta jung noi nna, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham let, shi sharin shaga ya ai mungga hta hkrak sha hkan sa asak hkrung ai ni anhte rai ra nga ga ai. Ndai kaw mung, Yawhan laika daw kaba 15 daw kaji 7 hta e tsun da sai. Dai majaw gaw, shi hpe kamsham nna hkalup hkam la sai anhte sape hpung masha ni gaw, anhte a myit masin kraw lawang mahkra hte Madu Yesu Hkristu hta jung noi nna kamsham let, shi sharawng awng ai hku na asak hkrung hkawm sa lu na matu grai ahkyak nga re. Dai hta e, Karai Kasang sharawng awng ai hku na asak hkrung hkawm sa lam, asak hkrung hkawm sa na matu, anhte myit yang e grai tam lata. Rai timung, Karai Kasang sharawng awng ai hku na asak hkrung hkawm sa lu na matu ya jahpawt manap, ngai hku na hkyen lajang da ai gaw, ga baw manga hku na nambat 1, chyeju dum shakawn hkungga jaw ai lam. Chyeju dum shakawn hkungga jaw ai lam hpe e, ndai kaw Chyum mungga hta tsun da sai, ndai kaw ngai kaga lak mi n hti na re. Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5 daw kaji 20, 1 Htesaloni laika daw kaba 5 daw kaji 16 kaw na 18 du hkra, Hebre laika daw kaba 13 daw kaji 15, ndai kaw mu mada lu ai. Chyeju shakawn hkungga jaw ai ni anhte tai ra ai. Chyeju shakawn hkungga jaw ai ni anhte tai ra ai ngu gaw, anhte a ahkying aten mahkra hpe Karai Kasang a lata hta re. Dai majaw gaw, ya dai ni, anhte lu wa yang she, anhte nga mu nga mai wa yang she, Karai Kasang hpe chyeju shakawn hkungga jaw ai ni n re sha, dai ni ndai hku di hkrung lu ai chyeju Karai Kasang jaw ya ai. Anhte a ahkying aten mahkra, anhte hta lu lawm ai lam gaw ngai kung kyang nna, ngai chye chyang nna, ngai byin nna n re ai. Karai Kasang jaw ya ai aten ahkying ni hpe galoi mung chyeju dum hkungga jaw ai ni anhte byin tai ra ai ngu hpe e, ndai kaw tsun da nga ai. Nambat 2, Chyum laika hti hkaja ai lam. Tsawra ai nu wa ni e, Chyum laika hti hkaja ai lam gaw anhte Hkristan hpung masha ni a matu madung sai lam rai nga ai. Hpa majaw ta? Anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta Karai Kasang a Chyum mungga hpe ndai kaw tinang kaji kawoi ni a makam masham a majaw, tinang Hkristan tai ai, tinang kamsham ai n rai nga ai. Tinang a asak hkrung hkawm sa lam hta wenyi galu kaba wa na matu gaw, ndai Chyum mungga hti hkaja hte, anhte asak hkrung ra nga ga ai. Lani mi mung ndai, lani mi mung ndai ngu ai n re sha, dai ni na anhte a shaning ni galu kaba wa ai zawn, anhte a wenyi asak hkrung lam mung galu kaba wa ra nga ga ai. Dai majaw gaw, anhte Chyum laika hpe galoi mung hti hkaja let, anhte wenyi galu kaba wa lu na matu, Chyum mungga hpe e, jahpawt shana ahkying aten shagu hta ndai Chyum mungga hti hkaja let anhte asak hkrung ra nga ga ai. Dai majaw gaw, ga shadawn hku na kadun ai hku, tinang a kashu kasha ni hpe e galu kaba na matu, hkumhkrang galu kaba bawng ring wa ai tsi ni, lusha ni hpe anhte jaw chye ai zawn, dai ni anhte a wenyi galu kaba wa lu na matu gaw, anhte ndai Chyum mungga hpe anhte hti hkaja let, anhte a kashu kasha ni hpe Chyum mungga hte rau sha matsun madun let asak hkrung hkawm sa chye ra nga ga ai re. Ndai kaw e mung, Chyum laika hku na e, 1 lang na Shakawn Kungdawn daw kaba 1 daw kaji 1 kaw na 3 hta e tsun da ai. Ngut yang e, Yaku laika daw kaba 1 daw kaji 25 hta mung tsun da ai. Tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte wenyi galu kaba sa wa lu na matu hte, Karai Kasang sharawng awng ai, Karai Kasang myit ra ai hku hkan nang hkan sa lu na matu gaw, anhte Chyum mungga hta galoi mung manoi manat rai nna, hti hkaja let asak hkrung hkawm sa ra ai ngu hpe ngu mada lu ai hku re. Nambat masum hku na dai ni anhte akyu hpyi ai lam, ndai kaw mung Mahte laika daw kaba 7 kaji 7 kaw na 8 hta tsun da sai. Nanhte hpyi mu, hpyi ai hte jaw ya na, tam mu, tam ai hte nanhte mu na mara, akawk mu, hpaw ya na ra ai. Chyum mungga hta adan aleng anhte hpe tsun da sai. Rai timung, tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte Karai Kasang hpe hpyi nga ai. Rai timung, anhte a hpyi ai nsen hpe Karai Kasang madat ya na, n madat ya na, anhte langai hkrai a asak hkrung hkawm sa lam, shi sharawng awng ai hku tinang myit mang nga a kun? Karai Kasang sharawng awng ai hku tinang gaw asak hkrung nga a kun? Anhte dinglik yu ga. Myen ga malai hku, pazak ka hpaya hpaya, lek ka kaya kaya, anhte myit ai lam ni mahkra hte gaw, anhte grai kaja hku na asak hkrung nga ga ai. Rai timung, anhte a myit masin kraw lawang ni gaw, gara hku maw kaw na, gara hku nyet kaw na, ngu ai myit masin anhte a kata kaw rawng taw ai rai yang e gaw, anhte dai ni hpyi ai lam ni mahkra hte gaw, anhte hpe shaman ya na Karai Kasang gaw, kaja wa sha shaman ya na rai kun? Akawk ai hte shi hpaw ya na kun? Hpyi ai hte shi jaw na kun? Anhte dinglik yu ga. Dai ni Karai Kasang sharawng awng ai hku na e, anhte hpyi ai rai yang, anhte n lu na lam n nga ai, Chyum mungga hta tsun da nga ai re. Mali hku nna e, shawang kumhpa sak jaw ai lam grai ahkyak nga ai. Tsawra ai nu wa ni e, ndai hpe mung anhte yawng hkra hte chye ai. Ga Shagawp laika daw kaba 3 daw kaji 9 hte 10 hta tsun da ai. Anhte hta hkam la lu ai chyeju, shawng ngai ai nsi naisi hpe Karai Kasang hpe shakawn na matu, tsawra ai nu wa ni e, dai ni alu ja gumhpraw, shawang kumhpa sak jaw ai lam, ngai grai chye chyang nna, ngai ladat grai jaw ai majaw, ngai ndai madang hpaji hpe chye ai majaw ngu na anhte myit ga ai. Rai timung, n rai nga ai. Dai ni madang gade tsaw tsaw, gade ram chye chyang ai rai timung, Karai Kasang n lawm ai rai yang, anhte a chye chyang ai lam ni anhte kaman sha re. Dai majaw gaw, tinang hkam la lu ai ja gumhpraw sutgan sha n rai, tinang hkam la lu ai ahkying aten ni mahkra hte gaw Karai Kasang hte seng ai. Dai majaw gaw, lu la ai ahkying aten, lu la ai ja gumhpraw mahkra hpe e, Karai Kasang hpe sak jaw ap nawng ai rai yang, ya dai ni anhte gaw htam shi kaw na htam mi anhte sak jaw ai. Anhte n shut n shai shi a mungga shadik shatup anhte sak jaw ai. Rai timung, ya dai ni hpung masha, sape hpung masha nkau law law gaw, mungga hta grai chye na hkawn hkrang wa sai. Dai majaw gaw, tinang hkam la lu ai ndai mahkra hte gaw, ngai grai ram nna n re, Karai Kasang shaman ya ai majaw, ngu ai hpe myit dum ai. Dai majaw gaw, htam shi kaw na htam mi n rai nga ai. Htam shi kaw na htam sanit Karai Kasang a sasana magam bungli a matu, htam masum hpe shan nu shan wa ni a ndai nga mu nga mai lam, ra ai lam hta jai lang ai. Ndai htam masum hta jai lang na htam sanit gaw Karai Kasang a sasana magam bungli hta ap nawng sai majaw, ndai dum nta gaw chyum nga ma ai yak wa n re ai. Grau nna kashu kasha ni mayat maya let, kashu kasha ni kaji kawoi ni a ban hta n lu hkam la yu ai hpaji mu nu kaba ni, arawng aya ni, sutgan ni, kashu kasha ni hpe e, kanu kawa ni, kaji kawoi ni ginlen da ya ai lam re. Dai majaw gaw, Karai Kasang hpe sak jaw ai hkungga ni gaw, shawang kumhpa ni gaw, anhte sak jaw kau ai n re, sak jaw la ai lam hpe re. Dai majaw gaw, anhte ni alu sak jaw chye ai ni anhte byin tai hkra shakut ra nga ga ai. Nambat manga hku na, ndai Hebre laika daw kaba 12 daw kaji 1 hta mung tsun da ai, 1 Petru daw kaba 5 daw kaji 15 kaw mung tsun da ai, hpa baw tsun da ta, ndai gaw e, Yesu Hkristu hpe tinang a myit masin hta madu shatai let asak hkrung hkawm sa ai lam, Madu Yesu Hkristu hpe tinang a myit masin hta madu shatai let asak hkrung hkawm sa ai lam, ndai gaw e, 1 Petru daw kaba 3 daw kaji 15 hta adan aleng nga tsun da. Tinang a asak hkrung hkawm sa lam hta tinang gaw kadai re, tinang kamsham ai Karai Kasang a majaw, tinang a asak hkrung hkawm sa lam rai nna, Karai Kasang galoi mung myit dum hprang nga na matu, Karai Kasang a mungga hta lashum lanoi nna asak hkrung na matu, Karai Kasang myit ra sharawng ai hku na asak hkrung hkawm sa na matu, ndai gaw tsun da ai. Dai majaw gaw, Yesu Hkristu hta tinang a myit masin hta Madu Yesu Hkristu hpe kaja wa sha, myit masin hkumhkrang mahkra hte e, shi sharawng awng ai hku na e asak hkrung hkawm sa na matu, ndai gaw tsun da ai. Dai majaw gaw, tsawra ai nu wa ni e, dai ni, Karai Kasang myit ra sharawng ai hku na asak hkrung hkawm sa chye lu na matu gaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe anhte akyu hpyi ra nga ga ai. Karai Kasang hpe anhte akyu hpyi ai ahkying aten hta, gaja wa anhte a hkam la lu ai chyeju ni hpe Karai Kasang hpe sak jaw chye ai ni, Madu Yesu Hkristu hpe tinang a myit masin hta madu shatai let, madu nga yang anhte yawng chye hte maren, hpa galaw tim, hkrum hkra wa ai lam mahkra ndai madu hta anhte tang dan nna, tsun dan nna, madu shatai let anhte asak hkrung hkawm sa ra nga ai. Karai Kasang a chyeju hta hkawm sa lu na matu, anhte dai ni chyum mungga hta kaja hte n kaja hpe chye ginhka na matu, Karai Kasang sharawng awng ai hku na asak hkrung hkawm sa lu na matu, ndai mungga matsun hta matsun da ai hte maren, Chyum laika hpe anhte shani shagu, anhte hti hka ja let asak hkrung hkawm sa ra nga ga ai. Dai hta n-ga, hkam la lu ai chyeju, galoi mung anhte chyeju dum hkungga jaw, lu la yang she chyeju shakawn ai n re, ya dai ni hkrung nga lu ai gaw, Karai Kasang a chyeju majaw re. Dai majaw gaw, ahkying aten hpe e chyeju dum ai, sutgan ja gumhpraw hpe chyeju dum ai, hkam la lu ai ahkying aten ni, shaman chyeju ni hpe galoi mung Karai Kasang hpe hkungga jaw let, asak hkrung hkawm sa chye ni, anhte byin tai hkra shakut ra nga ga ai. Dai ni dinghta mungkan ntsa hta e shinggyim masha ni a mabyin hpe bai yu ai shaloi, dai ni tinang a lu lawm na matu, tinang arawng aya jat na matu, tinang tsawra ai, tinang a tsawra dik ai nja ni hpe e, tinang gaw grai tsawra ai hku, shi myit sharawng awng ai hku, anhte grai galaw chye ai. Matsan dum hkra, shi bai tsawra la hkra, anhte grai galaw chye ni anhte re. Dai hta n-ga, tinang a arawng aya jat na matu, tinang a hpe e woi awn nga ai masha hpe anhte grai hkungga lara chye ai. Ndai gaw dinghta mungkan nga ai ahkying aten hta, tinang hkam la lu na chyeju, arawng aya ni, chyeju ni hpe anhte galaw ai lam re. Rai timung, dai ni anhte Karai Kasang sharawng awng ai hku nna asak hkrung hkawm sa lu na matu gaw, Karai Kasang hpe tinang a tsawra ai hta grau nna, Karai Kasang tsawra ai hku, myit ra ai hku hkan nang hkan sa lu na matu gaw, dai ni anhte chyum mungga hti hka ja ra nga ga ai. Dai ni hkam la lu ai chyeju hpe Karai Kasang hpe hkungga shagrau jaw ra nga ga ai. Dai ni anhte a kamsham ai Madu Yesu Hkristu hpe tinang a myit masin kraw lawang hta madu shatai let asak hkrung hkawm sa rai yang e gaw, tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte shinggyim masha hkum dingdep gaw, yak hkak na re, myit ru myit pu na re. Rai timung, Karai Kasang a mungga hta manoi manat let asak hkrung ai rai yang, anhte a jam jau ai, anhte a yak hkak ai lam ni mahkra hpe gaw, Karai Kasang e hparan nna, awng madang hpe dip ngun na re. Dai majaw gaw, dai ni tsawra hkungga ai, anhte lawu ga ginwang hta shingnu shingbyi nga ai, kamsham ai, sagu sape hpung masha, nang ngai mahkra hte gaw, Karai Kasang a myit ra sharawng ai hku na e, asak hkrung hkawm sa chye ni byin tai hkra shakut ga, ngu na, dahpawt Karai Kasang a hkrung ai mungga hte ndaram mi n-gun atsam jaw ai lam rai sai law, yawng hkra hpe e chyeju kaba sai.